بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أدب حبيبه صلى الله عليه وسلم فأحسن تأديبه، فجعله خير الورى سجية. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد منبع العلم والمعرفة، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى قيام الساعة. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana pada malam hari ini mengumpulkan kita kembali bersama-sama di majelis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah, lanjutan daripada hikmah yang ke-64 tentang adab seorang murid terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, terhadap gurunya, dan terhadap kawan-kawannya. الأدب مع الله مبادرة امتثال أوامره واجتناب نواهيه وعدم الاعتراض عليه وعلى خليقته. Bermula adab terhadap Allah, bersegera menjunjung perintah, bersegera menjauhi yang dilarang Allah, dan tiada mengiktirad, tiada mengeritik, tiada menyangkal atas Allah, وعلى خليقته, dan tiada mengeritik atas makhluk Allah. Kemudian, وحسن الظن به, adab terhadap Allah, berbaik sangka dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbaik sangka terhadap Allah. Artinya, berbaik sangka dengan Allah itu adalah bahwasanya Allah itu tidak menghendaki kepadaku kecuali kebaikan. Allah tidak menghendaki kepadaku itu kecuali kebaikan. Itu berbaik sangka kepada Allah. Apa pun yang didatangkan Allah kepada kita, maka pastikan bahwa Allah berkehendak baik kepada kita. Allah mendatangkan nikmat kepada kita, maka kita sambut, kita sikapi nikmat Allah yang datang kepada kita itu, bahwa ini adalah Allah menghendaki aku jadi orang yang bersyukur kepada-Nya. Nah, ini baik sangka terhadap Allah. Allah mendatangkan musibah kepada kita. Kita sikapi, oh, ini Allah menghendaki aku jadi orang yang sabar atas musibah ini. Itu baik sangka kepada Allah. Allah mendatangkan kepada kita maksiat, sehingga kita melakukan maksiat. Kita sikapi bahwa Allah menghendaki aku orang yang bertobat kepada-Nya. Lalu tobat kepada Allah. Allah mendatangkan kepada kita taat. Oh, ini Allah menghendaki aku agar mengingat taufik dan hidayah Allah. Nah, apapun yang didatangkan Allah kepada kita, kita pastikan bahwa kehendak Allah itu baik kepada kita. Baik yang didatangkannya itu nikmat, yang didatangkannya itu bala, yang didatangkannya itu taat, yang didatangkannya itu maksiat. Semua kehendak Allah agar kita jadi orang yang baik. Allah sudah lama, Allah sudah rindu mendengar tobat kita. Karena kita sudah lama tidak berbuat maksiat. Allah ingin kita ini tobat. Dijatuhkannya kita dalam maksiat, sehingga kita tobat kepada Allah. Nah, ini maksud Allah terhadap perbuatan yang maksiat itu, agar kita selalu kembali kepada Allah. Ingat bahwa kita tanpa perlindungan Allah akan terjatuh ke dalam maksiat ini. Nah, itu artinya husnuzan dengan Allah. Apapun yang didatangkan Allah, maksud Allah adalah kebaikan untuk kita. Itu kesimpulan daripada husnuzan tadi dengan Allah. Jadi kada perlu misalnya kita umpamanya diberi Allah musibah, aku pang kebanyakan dosa, jadi Allah sarik lawan aku. Jangan. Kita diberi Allah musibah, artinya apa? Ini Allah menyuruh aku jadi orang sabar. Titik. Kada usah, aku pang banyak dosa, jadi Tuhan sarik lawan aku, makanya dapat musibah ini. Kada perlu itu. Berbaik sangkalah kepada Allah. Apapun nang kada nyaman kita hadapi, artinya Allah menyuruh kita jadi orang yang sabar. Allah menyuruh kita jadi orang yang ridha kepada ketentuannya. Nah, itu maksudnya husnuzan, baik sangka dengan Allah. Termasuk bagian daripada adab seseorang kepada Tuhannya. Wathiqatu biwa'dih. Termasuk adab seseorang kepada Allah, percaya dengan janji Allah. Jangan ragu-ragu dengan janji Allah itu. Apa yang Allah janjikan dalam Al-Quran, apa yang Allah janjikan liwat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu pasti, pasti. Jangan ragu-ragu. Kalau kita ragu-ragu, berarti kita sudah tidak beradab kepada Allah. Sudah kada beadab lawan Tuhan. Contohnya, Al-Quran menyebutkan, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nah, ini janji Allah. Barang siapa yang takwa kepada Allah, Allah akan jadikan baginya jalan keluar dari kesempitan, kesusahan. Dan Allah akan berikan dia rezeki dari jalan yang tidak terduga-duga. Ini janji Allah. Asalkan kita takwa kepada Allah, hidup kita tidak akan susah. Asal takwa. Nah, kepercayaan seperti itu bulat dalam hati kita, sedikit pun kada ragu. Kenapa kita sekarang jadi susah? Jadi sengsara. Akibat dahulu kada takwa. Akibat dahulunya kada takwa. Sekarang jadi susah. Sana ada hutang, sini ada hutang, sini ada hutang. Kenapa? Dulunya kada takwa. Jakanya takwa, kada sampai demikian terjadi. Karena orang takwa itu dijamin oleh Allah bahwa tidak ada kesulitan baginya, pasti ada jalan keluar dan ada rezeki yang datang dari jalan yang tidak terduga-duga. Nah, jadi percaya dengan janji Allah itu adalah bagian dari adab seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada lagi janji Allah dalam Al-Quran, "Wa ma anfaqtum min syai' fahuwa yukhlifuh." Sesuatu yang kamu nafkahkan, tentu dalam jalan kebaikan. Uang yang kita belanjakan dalam kebaikan, fahuwa yukhlifuh, Allah akan mengganti. Allah akan mengganti. Arti mengganti itu bukan memberi pahala, mengganti. Lain memberi pahala sudah nyata. Nah, setiap duit yang kita belanjakan asal itu di jalan Allah, Allah pasti mengganti. Adalah orang bangkrut bewakaf, kada terdengar lagi ada. Adalah orang nang pemurah tu bangkrut, kadada. Pamainan maka banyak bangkrut. Kalau orang nang bujur-bujur menggunakan duitnya di jalan Allah, fahuwa yukhlifuh, Allah pasti mengganti. Nah, ini janji Allah. Maka janji Allah itu 100% bulat di dalam hati kita, kita percaya tanpa ragu-ragu. Nah, itu adalah contoh daripada adab batin seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena adab ini ada adab zahir, ada adab batin. Adab batin ya kayak tadi contohnya. Wa amma adabu zahir ma'allah, adapun adab yang zahir terhadap Allah. Nah, adab yang zahir contohnya ka alla yakshifal aurat walau fi khalwah. Seperti bahwa dia tidak membuka aurat sekalipun di tempat yang tidak ada orang. Walaupun di rumah kada ada orangnya, kada mau beselawar handap. Apalagi turun ke pelatar. Di rumah, di tempat nang sunyi, nya kada mau buka aurat. Kenapa? Beradab dengan Allah. Nah, ini adab zahir. Wa alla yamudda rijlaihi ilal qiblah, dan seperti bahwa dia tidak menghunjurkan kakinya ke kiblat. Nah, jangan handak bahujur menghadap kiblat. Itu kada beadab zahir kita kepada Allah. Karena kiblat itu Baitullah, rumah yang sangat diagungkan Allah. Kita bahunjur lah menghadap sana, itu jelas sudah zahir kita kada beadab dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu contoh-contohnya. Kemudian al-adabul batin ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, adab batin beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyakuna ahabba ilaih min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Bahwa adalah Rasulullah itu orang yang paling dia cintai, melebihi daripada mencintai anak dan orang tuanya dan manusia seluruhnya. Nah, itu adab kepada Rasulullah. Rasulullah itu mesti dijadikan nomor satu, lebih daripada anak, ibu bapak, siapapun daripada manusia. Ini adab kepada Rasulullah. Cinta kita kepada Rasulullah melebihi daripada cinta kepada siapapun daripada manusia ini. Nah, supaya kawa demikian itu, supaya bisa demikian itu, tentu mempelajari tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Kalau kita kada mempelajari tentang beliau, kita kada akan bisa mencintai beliau seperti demikian. Kalau kita hanya kenal bahwa beliau itu hanya Rasulullah, hanya seorang Nabiullah, kita kada akan bisa mencintai beliau lebih dari segala-galanya. Nah, perdalam tentang pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelajari tentang bagaimana syafaat-syafaat beliau. Pelajari tentang bagaimana perjuangan beliau untuk kita. Makin banyak kita pelajari, pasti akan menambah kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk kita membaca Maulid Nabi. Orang yang suka membaca maulid Nabi, paham kada paham, itu akan diberikan Allah kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Membaca maulid Nabi, katuju mendangar maulid Nabi, kada ngarti kada. Orang bakuriak umpat jua bakuriak, padahal kada paham napa nang disambat. Cuma berkahnya cinta kepada maulid Nabi akan diberi Allah kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an yuhibba ahla baitih wa ashabah. Adab kepada Rasulullah batin adalah bahwa kita cinta kepada keluarga beliau dan sahabat-sahabat beliau. Itu sudah nyata. Bila kita cinta kepada seseorang, pasti kita cinta keluarganya, cinta kepada kawan-kawannya, sahabat-sahabatnya. Cinta kepada Rasulullah, tapi kada cinta kepada keluarganya, kada beadab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cinta kepada Rasulullah, cinta kepada keluarga Rasulullah, tapi kada suka dengan sahabat Rasulullah, kada beadab dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa an yafraha bi annahum min ummatih, dan setengah adab lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa kita ini gembira jadi umatnya. Nah, kita bangga, kita bangga, kita bersyukur kita ini jadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu bagian dari adab. Adab kepada beliau. Adab zahir apa adab batin. Wa amma fi zahir, adapun adab secara zahir, ay yaqtadiya bihadyih, bahwa mengikuti petunjuk beliau, wa ay yuksiras salata alaih, bahwa memperbanyak salawat kepada beliau. Itu adab zahir kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Kemudian lagi al-adab ma'a syaikhihi. Adab seseorang beserta gurunya. Guru adalah seseorang, yang dimaksud di sini adalah seseorang yang membimbing murid untuk menjalani satu jalan menuju keridaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan guru ini syarat mutlak. Man la lahu syaikh, fasyaitanu syaikhuhu. Orang yang tidak punya guru, syaitan gurunya. Orang handak mengenal Allah, orang handak dicintai oleh Allah, kada beguguruan, kada kawa, kada bisa. Syaitan yang membimbing inya, syaitan yang mengajar dia. Ada orang yang mengatakan, "Aku kada perlu guru, aku salawat saja guruku." Nang melajari salawat siapa? Maka bisa bersalawat tuh siapa nang melajari? Guru jua kalo. Nah. Lawan salawat ini banyak, salawat nang mana? Jumlahnya berapa membaca? Hanya bisa pembimbing salawat itu kepada kita. Kada kawa jua kada beguru, walaupun salawat. Karena salawat dari Nabi itu banyak macam-macam salawat. Salawat mana nang pas untuk kita? Berapa jumlah salawat nang kita baca supaya salawat itu jadi pembimbing kita? Apa 10.000? Apa 5.000 kali sehari? Kada tahu kita kalau kada guru jua nang memadahakan. Nah, al-adab ma'a syaikhihi. Pertama, i'tiqadu annahu alal haq. I'tikad dulu, keyakinan dalam hati seseorang murid bahwa guru itu adalah di jalan yang benar. Itu i'tikad bahwa guru ini ajarannya bujur. Amun kita ragu-ragu, ajaran guru ini bujur kada, kada usah beguru lawan itu. Kada usah beguru. Mun kita ragu-ragu, ajaran sidin tu bujur kada, kada usah beguru. Nah, Orang nang kita ulah jadi guru itu orang nang kita yakini bahwa ajaran sidin itu di jalan yang benar. Maka itu diajarkan kepada kita sebelum kita memilih seseorang guru, kita perlu tahu. Pertama, perlu kita ketahui silsilah keturunan guru itu. Guru tu anak siapa? Cucu siapa? Paling kada inggat situ. Jangankan handak milih guru, milih bini aja takuni kalo tuh. Anak siapa tuh bini tuh orangnya? Jar Nabi pilih bini keturunannya, apalagi guru. Oh, keturunan siapa garang guru itu? Siapa abahnya? Siapa kainya? Bila kainya orang saleh, abahnya orang saleh, berarti guru ini punya hasab ngarannya. Hasab itu lebih dari nasab. Kalau abahnya haja saleh, kainya kada, itu punya nasab yang baik, tapi belum sampai kepada punya hasab. Kalau punya hasab, itu orang nang abahnya saleh, kainya saleh, lebih lagi ke atasnya saleh lagi. Minimal inggat kainya. Nah, satu itu. Karena keturunan ini sangat mewarnai diri seseorang. Nah, makanya Nabi menyuruh cari bini kalau lihat keturunannya. Tuh. Nah, demikian guru lebih daripada itu. Yang kedua, di mana guru itu dulunya menuntut ilmu? Artinya guru itu gurunya siapa? Di mana guru tu bahari mangaji? Nah, itu mesti diketahui. Oh, bahari guru tu mangaji lawan guru ini, guru ini, guru ini, sampai silsilahnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu antara lain. Nah, para muhibbin rahimakumullah, di zaman Rasulullah pun dahulu orang-orang nang jauh dari Mekah, sebelum mereka itu beriman kepada Rasulullah, mereka datang ke Mekah dulu. Ada sampai seminggu di Mekah, nak mengetahui tentang Rasulullah nih. Oh, kalau perlu para sahabat Nabi ini dulu bailang lawan sahabat Nabi kita nang sudah Islam. Menginap di situ, dilayani, dihormati. Oh, ini hanya sahabatnya macam inilah kelakuannya, apalagi gurunya. Nah, sehingga banyak sahabat itu akhirnya orang itu masuk Islam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah meneliti dahulu siapa-siapa. Nah, jadi pertama, adab kita kepada guru itu kita meyakini bahwa guru itu di jalan yang benar. Yang kedua, wa'tiqadu annahu ahlun lil irsyad wa tarbiyah. Kita meyakini bahwa guru itu beliau bisa membimbing, mendidik kita. Nya kada setiap orang berilmu itu bisa membimbing. Kada setiap nabi itu menjadi rasul. Kada setiap nabi menjadi rasul. Nah, ini kita yakini bahwa guru ini bisa membimbing kita ke jalan yang benar, bisa mengarahkan kita kepada kecintaan Allah. Nah, itu adab-adab batin. Wa adamul i'tirad alaih, tiada, tidak menyangkal atas guru itu. Napa guru tuh kaya itu? Nah, makanya sidin kaya ini. Nah, kada boleh dalam hati itu. Karena kita sudah meyakini guru itu benar. Mun kita menyangkal, oh, berarti kita kada beadab lagi. Wa adamul i'tirad alaih. Wa amma fi zahir, adapun pada zahir adab seseorang kepada gurunya, dawamu huduri majlisih, selalu hadir majlisnya. Selalu hadir majlisnya. Balang kambingan kada baadab itu. Banu turun, banu kada, itu kada baadab. Nang tuha ka nang anum ka sama haja kada baadab. Itu nang zahir adabnya. Wa taqdimuhu ala nafsih, mengutamakan guru itu daripada dirinya sendiri. Itu adab zahir. Wa an la yarfa'a sautahu fauqa sautih, dan bahwa tidak menyaringkan suaranya melebihi nyaringnya suara gurunya. Kada boleh jua itu, melanggar adab dalam perguruan. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi adab-adab seorang murid dengan guru itu untuk kesuksesan murid. Guru ini kada jadi soal, murid baadab kada baadab kada tahu urusannya. Baadab muridnya yang untung, kada baadab muridnya nang rugi. Bagi si guru kadada urusan itu. Nah, kenapa seorang murid itu diperintahkan untuk beradab dengan gurunya? Karena gurunya ini adalah orang yang menghendaki si murid ini beruntung dunia akhirat lebih daripada orang tuanya. Nah, itu kalau seorang guru yang benar. Artinya guru yang benar itu menghendaki agar si murid ini jadi orang yang beruntung dunia akhirat. Hanya itu kehendak guru. Kehendak guru kepada si murid agar murid ini jadi orang yang beruntung. Ingat situ aja. Jadi seorang guru ini kada menghendaki kekayaan si murid, kada menghendaki itu. Kada menghendaki duitnya murid, kada menghendaki itu. Itu kada guru ngarannya. Kehendak guru kepada murid cuma satu, murid ini jadi orang baik, titik. Ingat situ. Nah, makanya itu seorang murid ini wajib beradab kepada gurunya, bahkan lebih daripada orang tuanya. Karena kehendak baik guru kepada murid lebih dari kehendak orang tua terhadap kebaikan anaknya sendiri. Nah, itu adab-adab seorang murid kepada guru nang zahir tadi. Wad du'a lahu, mendoakan gurunya, itu bagian daripada adab. Mendoakan guru itu sebelum diberikan Allah kepada guru, murid ini lebih dahulu diberikan Allah. Misalnya si murid ni mandoakan guru, "Ya Allah, mudahan guru ulun tu murah rajaki." Inya terlebih dahulu dimurahkan Tuhan rajaki, hanya gurunya. Badahulu diberi Tuhan daripada nang inya doakan itu sendiri. Wad du'a lahu. Wa hifdzu hurmatihi, dan menjaga kehormatan gurunya. Jangan manyupanakan paguruan artinya. Ini kelakuan paguruan nang supan. Jadi menjaga kehormatan guru. Oh, aku ni murid si anu, supan sidin mun aku nang kaya ini. Nah, itu dijaga. Bila itu kada dijaga, kada baadab lawan guru ngarannya. Hifdzu hurmatihim, jaga kehormatan. Nah, itu beberapa bagian pokok tentang adab seorang kepada gurunya. Kemudian al-adab ma'al ikhwan, adab terhadap kawan-kawan. Pertama, husnuzanni bihim, baik sangka dengan kakawanan. Biasa saparguruan tu banyak kawan. Nah, si A, si B, si C kawan baimbai menuntut ilmu. Nah, kakawanan-kakawanan ini, nah, ini ada adabnya. Baik sangka satu dengan yang lainnya. Wa idkhalus surur alaihim, menyenangkan satu dengan yang lainnya, menyenangkan, menggembirakan. Wan nushu lahum, bermaksud baik kepada kawannya. Wa afu zallatihim, memaafkan kesalahan-kesalahannya. Nah, itu bagian daripada adab batin kepada kawan. Wa amma fi zahir, adapun adab terhadap kawan yang zahir itu, ayyahtamila adzahum, contohnya. Ayyahtamila adzahum, menyandang nang kada nyaman dari mereka. Kawan banyak, kadang-kadang ada kelakuannya nang kaya apa, kaya apa. Nah, yahtamila adzahum, menyandang kelakuannya. Misal saurang rahatan bazikir, saurang rahatan mangaji, ada kawan saikung ni kuciak-kuciak, basair apakah inya, kan taganggu saurang nih, sandang hal itu. Nah, itu ngarannya baadab, beradab terhadap kawannya. Misalnya kawannya ada bisi kambing, tumat naik ke rumah kita kambingnya, takannya hal itu. Nah, itu mun bakawan ngarannya. Mun sadikit tasinggung lawan kawan, dikit tasinggung, tu kada bakawan ngarannya, bamusuhan itu. Urang kawan tu saling memaafkan, saling menerima, saling maaf, itu ngaran kawan. Nah, qala ba'du sufiyah, berkata sebagian sufiyah, ilzamil adab zahira wa batina, fama asaa ahadun al adaba zahira illa uqiba zahira, wa ma asaa ahadun al adaba batina illa uqiba batina. Lazimilah adab zahir dan batin. Lazimi adab zahir dan batin. Tidak jahat seseorang adab pada zahir, melainkan dia akan dihukum secara zahir. Napa hukuman secara zahir? Malas berbuat taat, suka kepada maksiat. Nah, ini hukuman akibat lawan Tuhan kada baadab, lawan Nabi kada baadab, lawan guru kada baadab, lawan kawan kada baadab, dihukum. Kalau nang dilanggarnya adab zahir, hukumannya pun hukuman zahir. Berbuat maksiat mudah, berbuat dilarang Tuhan nyaman. Ini hukuman. Wa ma asaa ahadun al adab batina illa uqiba batina, dan tidak jahat seseorang akan adab secara batin kecuali dihukum secara batin jua. Hukuman batin apa? Sembahyang kada mau khusyuk, baibadah kada mau nyaman. Ini hukuman batin. Karena inya kada melaksanakan adab batin kepada yang tersebut tadi. Nah, itu mungkin kita kada menyadari. Berapa tahun nuntut ilmu sudah kada mau nyaman sembahyang. Berapa tahun nuntut ilmu kada mau nyaman berzikir. Mungkin sebabnya kada baadab. Lawan Allah kada baadab, lawan Nabi kada baadab, guru kada baadab, lawan kawan kada baadab. Sehingga berzikir kada mau nyaman, sembahyang kada mau nyaman. Nah. Fa in waqa'at minal murid isa'atu adabin falyakun khaifan min dzalik wal yubadir ila taubah wal i'tizar khasyata an tuwajjaha ilaihi al-uqubatu min haitsu la yash'ur. Apabila jatuh dari seorang murid jahat adab, maka hendaklah dia takut yang demikian dan segera tobat dan minta uzur. Karena dikhawatirkan bahwa dihadapkan kepadanya hukuman dari sekira-kira dia tidak tahu, tidak merasa pada bahwa dihukum oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ini empat, adab kepada Allah, adab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adab kepada guru, adab kepada kawan, itu merupakan pokok dari adab-adab yang lain. Karena likulli syai'in adab. Ujar ulama sufi, tiap-tiap sesuatu itu apapun ada adabnya. Makan ada adabnya. Cuma empat ini pokok. Kita bermajlis, bakumpul, ada adabnya. Nah. Bermajlis, berzikir di majlis nih. Napa adabnya? Kita basuci, baudu, itu kan adab. Kada baudu pang boleh aja, tapi kada baadab. Kita bamajlis, bazikir, bapakaian putih, kupiah, baju, tapih putih, itu adab. Baju hirang sabigian boleh aja hadir, tapi kada baadab itu. Tapih habang hijau boleh aja turun ke sini, kada dilarang, cuma kada baadab. Nah. Karena kalau adabnya itu bapakaian kupiah, baju, tapih, musti putih. Itu adab majlis. Kalau pang diusir misalnya tapih habang, kada, boleh aja. Cuma adabnya kadada. Nah, bila adabnya kadada, dikuatirkan berkahnya kada dapat. Itu dikuatirkan. Qala Zunnun, "Idza kharajal murid an haddil adab, fa innahu yarji'u min haitsu ja." Bahwa seorang murid itu bila mana keluar dari garisan adab, maka dia kembali dari sekira-kira datangnya. Artinya apa? Hasilnya akan kembali kepada nol artinya. Nah, bila mana kita melanggar satu adab, kita tabulik pulang ke titik awal perjalanan kita. Setiap kali kita melanggar adab, kita kembali kepada di mana kita mulai baasa pulang. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-65, dan mudah-mudahan Allah memberikan kita kemudahan dalam perkara dunia maupun akhirat. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.